Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Kongnongla. Pohila headlines. President Ram Nath Kovind pra 73rd Republic Din hobole ek din agote desh logot kotha kurise. Governor Professor Mukhi pra koise, jodi sob manu khan mili jaile, titia Nagaland pra age barhai jabole paribo. Nagaland pra aji 12th National Voters Din tu manaise aro desh pra 73rd Republic Din tu ahia kali manibole ase. COVID-19 cases laga ginti tu desh laga kisuman jaga te bishi jaldi barhai thakia karone ami khan laga khobor huni thakia khan logote hushiar aro sabdhan thaki kena pura vaccine lobole aro dosra khan aro bacha khan umar 15 aro 18 majodi thakia logote modot di kena vaccine lobole dibole onurodh kuri ase. Coronavirus laga notun Omicron variant tu chinta bhabna ekta ase, etu nimite morom pra etu tinta asan godam khan mani kena bachi thakibi. Face mask pindibi, social distancing karone 6 feet dur rakhibi, hat aro mukh laga sap sapha di dorkar rakhibi. COVID logot juria jankari aro guidance lobole nimite National Helpline numbers 011 23978046 aro 1075 aro State Helpline number 1800 345 0019 di contact kuribi. Itia pura khobor. President Ram Nath Kovind pra koise ki mil milap laga atma aro ekta desh hua tu hodai sal Republic Day hisabe manai ase. 73rd Republic Day hobole ek din agote desh logot kotha kuri kena President Kovind pra India aro videsh te thakia sob manu khan logote greetings janaise. Tar pra koise pandemic karone etu sal celebration tu bishi dangor hisab te narakhibo pare, kintu atma tu hodai eke takot thaki ase. President pra koise ki pandemic management tu India te ako bishi dukh thakibole thakise, kintu etu nishina dukh somoi te desh laga resilience tu ako bishi uthai dise. Tar pra koise ki dukh obostha pra ami khan logote sob Indians khan tu ekta parivar hisabe juri kena thakia mon khushi hobole banai dise. Desh morom kuria pra manu khan majodi seva kuribole takot banai dise bili koi. President Kovind pra koise, apni tu ekta doctor, yani lawyer, ekta dukandar nohole office kam kuria, ekta sanitation employee nohole ekta labourer hobo pare, kintu nijor kam tu mon di kena kuria tu desh logote modot dia sobse pohila aro sobse dorkar ekta ase. Governor Assam aro Nagaland Professor Jagdish Mukhi pra 73rd Republic Day laga occasion te sob logot greetings janaise. Governor pra tai laga message te koise ki etu dangor din te ami khan logote ami khan desh banai dia aro etu khan etu laga constitution laga architect logote mon khushi pra yad kuribole di ase. Tar pra koise etu ijat kuri kena document rakhia laga asol principle jon pra liberty, equality aro niyai tu sob manu khan logote di ase. Etu pra guide kuri kena dukh digdari khan majodi ami khan laga desh tu takot aro mojbut wala banai jai ase. Governor pra ako ginti kuribole naparia bahadur aro martyrs jon laga jibon di kena dukh pa khan pra etu dangor republic desh banai dise, tai khan logote man dise. Governor Mukhi pra koise, Nagaland tu Indian Union laga 16th state hisabe thakia pra desh laga growth aro unnoti phale barhai jua te hatai dibole naparia bhal nishan tu banai dise. Tar pra koise ki dukh digdari thakile bi state pra dangor kamyab kuri kena desh banai dia kam te eki partner hisabe thaki ase. Kintu governor pra koise ki sobse ucha tak barhai jabole karone explore kuri kena natural aro human resources laga takot bi uthai kena cholabole aro sob sectors te productivity tu barhai dibole dorkar janaise. Tar pra biswas janaise state laga manu khan pra labh khan uthai kena state tu ekta Atmanirbhar Bharat laga age barhai jua rasta di jabole dibo. Governor pra asha janaise ami khan alag alag bhag kuri dia dukh sob hatai di kena eke logote mili jaile titia ami khan pra state tu age barhai jua di aro unnoti laga rasta di jabole dibo paribo. Governor Mukhi pra sob logote age barhai dia aro takot thakia Nagaland ekta banai dibo karone sob pra shanti rakhibole nijor commitment di wapas khara kuribole matise. Nagaland pra desh logote milai kena 12th National Voters Day, NVD tu aji manaise. Theme, Making Election Inclusive, Accessible and Participative niche te ekta state level program tu Chief Electoral Officer Nagaland laga office pra Kohima te virtually jorka kurise. Occasion te Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar pra notun enrolled kuria voters logote felicitate kuri dise aro tai khan logot nijor elector voter identity card tu di dise. Etu logot satta sobse bhal booth level officers aro online poster aro slogan writing competition laga winners khan Kohima district logot felicitate kuri dise. Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar pra tai laga speech te President Ram Nath Kovind laga speech jua sal dia tu yad kuri di kena ami khan pra vote dibole valuable hak te hodai man dibole lagi bole koise. Tai pra quote kuri dise ki ami khan sob aro bishi tu ami khan laga naujawan khan jon pra sobse pohila bar karne vote dibole hak pai ase, tai khan pra pura mon di kena nijor franchise tu cholabole aro dusra khan logot bhi etu nishina kuribole mon uthai dia tu ami khan sob laga zimidar ase bole koise. Shashank pra koise ki asol dorkar tu naujawan voters ase aro technology pra online application nishina khan register kuribole di ase. Tai pra ako naujawan logote technology tu pura hushiar pra cholabole advice di kena koise, etu bishi modop dia ekta ase, kintu ekta balance niyom te cholabole dorkar ase. Tai pra ako NVDGOSAM tu officers aro bhag lua khan logote administer kuri dise. Etu nishina programs khan tu ako alag alag district election offices khan te joga kuri kena din tu manaise. National Voters Din laga occasion te Chief Minister Neiphiu Rio pra koise, ekta kamyab democracy tu sob manu pra electoral kam te bhag lobole paria tu ase. Chief Minister pra sob logote kono voters bhi piche chari na dibole koise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ako ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima pra etu news bulletin hunibole paribo. Desh pra 73rd Republic Din tu ahia kali manibole ase. Asol function tu Rajpath, National Capital te rakhibo, jonte President Ram Nath Kovind pra parade laga salute lobole ase. Etu sal celebrations tu special ase kile mane Republic Day tu Independence laga 75th sal te thaki kena Azadi Ka Amrit Mahotsav tu desh pura te celebrate kuri ase. Occasion tu manai kena Ministry of Defence pra alag alag notun events khan tu asol parade Rajpath te rakhibole ase. Etu bar parade te sobse pohila bar rakhia khan milai di kena Shaheedon Ko Shat Shat Naman program tu National Cadet Corps pra lagu kuribole, 75 aircraft aro helicopter khan Indian Air Force laga tu sundor pra uri kena dikhabole, cultural programs khan tu 480 dances khan nationwide Vande Bharatnam dance competition pra select kuria khan pra perform kuribole, Kalakumbh event somoi te 75 75 meters laga 10ta scrolls khan dikhai dibole aro sai thakia khan logote bhal pra sabole dibole nimite 10ta dangor LED screens khan tu rakhibole ase. Republic Day 2022 laga occasion te sob milai kena 939 police personnel logote medals khan dise. Etu khan majo te 189 police medal tu gallantry aro 662 police medal tu meritorious services karne dise. 88 logote President's Police Medal tu distinguished service karne award kurise. 189 gallantry award majo te bishi bhag tu Jammu aro Kashmir region te bahadur kam kuria karne 134 personnel logot award kuri dise. 47 personnel logote left wing extremism pra dukh thakia jaga te bahadur kam kuria karne aro ekta manu logot North East region te bahadur kam kuria karne dise. National Tourism Din tu aji manaise. Etu din tu hodai sal January 25th tarik rakhi kena desh laga diversity tu manai ase. Etu sal karne theme tu Rural and Community Centric Tourism hisabi thaki ase. Ministry of Tourism pra Azadi Ka Amrit Mahotsav laga naam niche te manai ase. Tourism Minister G Kishan Reddy pra sob logote National Tourism Din te aji greetings dise. Ekta tweet te tai pra koise, desh laga economy karne tourism tu bishi dorkar ase. Reddy pra sob logot sustainable unnoti barhai dibole onurodh kurise. Tai pra ako sob logote rural tourism te dorkar rakhibole bhi koise. Aro Nagaland te aji COVID-19 laga 164 notun cases khobor kuri kena confirmed cases pura tu 33,818 hoise. Dimapur te 135 notun cases, Kohima te 15, Mokokchung te atta, Wokha te tinta, aro Peren, Phek aro Tuensang te ekta ekta hoise. Dusra te 68 wapas bhal hua cases aro COVID-19 pra ekjon mori jua khobor kurise. Etu milai kena wapas bhal hua tu 30,987 ase aro infection pra mori jua pura tu 691 hoise. Etia state te 771 active cases khan thaki ase. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. President Ram Nath Kovind pra 73rd Republic Din hobole ek din agote desh logot kotha korise. Governor Professor Mukhi pra koise, jodi sob manu khan mili jaile, tetia Nagaland pra age barhai jabole paribo. Nagaland pra aji 12th National Voters Din tu manaise aro desh pra 73rd Republic Din tu ahia kali manibole ase. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.